Antong ro do hami marga na mula, marga Parhusip. Nunga dapot tingkina jumpa di ombasna di ulaon na uli na denggan on, ditumpahi asi ni roha ni Tuhanta Debata, hot parsaripeon ni anakmuna na gabe hela nami, nang boru nami na gabe i ma parumaenmuna. Antong, hata ni Tuhanta mandok, sai dipasupasu ma hamu na olo mangkarojahon, na olo mangaramoti di angka pargellenganta, di angka sude ulaonna. Ulos horong rambu, ulos ganjang rambu, na laho pasahaton nami tu hamu, di hamu laengku nang ibotongku, didok natuatua, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti do togutogu ni horbo. Nallang ma laengku nang ibotongku, saur matua, diiringi, mangiringiringi pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Tong dohonon ma aek siholhol tu santuran ni siguragura, rap ma hamu na dua marganjang ni umur, sahat tu na saur matua, sahat solu, sahat tu bontean, nunga sahat tu Tuhan di raja ni hulahula Parhusip, pasahathon ulos horong rambu siganjang rambu on. Anggo pasupasuna sian Amanta Debata do, antong hot ma di hamu panggabean, hot ma di parhorasan. Antong baen ma musik ne. Apalagi antong ulos on. Halo. Ulos on, ulos on.